ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAuhea ʻoukou e nā hoa ʻōlelo o nā moku kaulana o ka pae ʻāina nei. E hea mai e Hawaiʻi e hiʻipoli ana i ka hikina a ka lā. E maliu mai e Maui i kō malu ākea e pahola ana iā Lānaʻi Molokaʻi a me ka pua a Hina. E ō e Oʻahu, ke āhua o ke aloha i ka hoʻokipa mau ʻana i ka lehulehu. E kūhea mai e Kauaʻi, ka ʻahu ʻula uluwehi me Niʻihau, ka mahiole haʻaheo i ka wehelono o ka lā. E kū mai e nā moku i lei hoʻokahi i nēia pilina o kākou, ʻo ia hoʻi ke aloha like no ka ʻōlelo hiwahiwa o nā kūpuna. Aloha ʻo kēia ʻo Puakea. Oh, aloha ahiahi e Hawaiʻi holoʻokoʻa. Wau kēia ʻo Hauʻoli. Aloha mai, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. ʻEā! Oh, Lohe hou mahalo ʻia kākou kēlā i ia leo. Ua haʻo nui ʻia kēia leo, ʻeā? I hea Kala mai. ʻAʻohe I hewa. ka lalau, ʻauana, he mea maʻamau. Paʻahana ʻoe. Paʻa i kaʻu ʻIke hana, ia. ʻo ia wale. ʻO ia. He aha kāu hana? Hoihoi Ua paha. pau iho nei kēlā puke. Pehea? ʻIke nō wau, ʻaʻole ʻike ka poʻe hoʻolohe. Ke hoʻoponopono nei wau i kaʻu mau ukana no ka mea neʻe ana kēia i Hilo. Paʻahana. E, a hea ʻoe e neʻe ai i Hilo? Ka hopena o kēia mahina. ʻElua pule koe? ʻAe. Auē, e haʻo nui ʻia ana ʻoe. Maopopo, ʻeā? Haʻo ana wau iā ʻoukou no laila hele mai i Hilo. I Hilo ana. I Hilo ana. Maikaʻi. E naʻe, a Ua kamaʻilio mua kāua, a ʻaʻole ʻoe pakele loa iā Ka Leo Hawaiʻi, ʻeā? ʻO ia! Hoʻomaka kekahi um, papahana ma Hilo, ʻeā, a ʻōlelo pū kākou paha, ʻe, ʻo kēlā pona mai. He manaʻo. Ma hea, aia kahi kahua lekiō ma Hilo i mea hoʻoulu i nā mea Hawaiʻi, ʻAe, mele ʻae, loaʻa Hawaiʻi? kekahi. Lohe wau. Kahu, kahu. Ke kiaʻi o nā airwaves. ʻAe. Ke kiaʻi o nā nalu ea. ʻO ia nō. ʻO ia. No e neʻe ana. Akā, manaʻo au inā hoʻi iki mai ʻoe i Oʻahu, kipa mai. ʻEā? ʻAʻole hiki ke kipa me ka. Kino. Ma Oʻahu nei me ke kipa ʻole ʻana mai a ka leo. Pēlā me nā hoa i neʻe ai, ʻeā, neʻe i Hilo, i ʻō i ʻaneʻi, hoʻi mai a kipa hou mai, huki ʻia, huki ʻia kēia papahana. ʻAʻole hiki ke pakele. ʻAʻole. ʻAe, ua, ai, kala mai. Kūkākūkā nei ma hope oʻu. ʻAe, piha ka hale kēia lā. Maikaʻi. ʻAe, maikaʻi nō. He nīnau kaʻu iā ʻoe, hauʻoli, pehea kēlā hoʻolauleʻa i nehinei, ka lāʻau nui? Ua maikaʻi. Mahalo iā Keʻalohi, ua hoʻokani pila lākou i ke awakea. ʻElua mea noho, ʻeā? ʻElua pāʻina. A Keʻalohi me Lei Momiho, kāna poʻe haumāna, ka hālau Ke Aliʻi Kaʻapuni Honua keʻena aʻo hula. Mahalo nō hoʻi iā Kawai Cockett a me Mapuana de Silva. Ua hala ʻilima ke ahiahi. ʻAe, ua maikaʻi. Ua hīmeni ʻo Mapuana? Ua hīmeni nō! Kēlā mele, Aloha au i kuʻu tūtū, a ua kalena nō ʻoe e Mapuana. Mahalo e te hoa. Ua mahalo. He ʻoihana hou kēia nona. Ua maʻa hoʻi kēlā hana kumu hula. Hiki iā ia ke lilo i mea hīmeni, i puʻukani. ʻO ia paha. Maikaʻi. Pēlā paha. Ua piha ka hale. Mahalo i ka poʻe i hele mai kākoʻo i ka hale pule o Kaumakapili. Ua hele kekahi o kākou i kēlā papahana hula ma Moanalua. I laila wau i nehinei. Ma ka hopena wale nō, ua pono e hoʻokani pila no ka hālau Ke Ala Ka Pawa. ʻAe, pehea? Oh, ua maikaʻi, ua piha kēlā pāka. Ah. ʻO mea, Mise Hawaiʻi, ʻo Kanoe Evering kahi o nā hoa hea hoʻolauna. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻO ia me Wendell Silva lāua. Oh, ua maikaʻi. Yeah. Mahalo, ua maikaʻi ke anilā. ʻAe, he lā maikaʻi ia. A ʻoluʻolu. ʻAe. Ikaika ka lā, akā, he, he makani nō. Mahalo wau. Ua noho paʻa wau ma ka hale, akā, ua ʻike wau ka nani o waho nō. ʻAe, ua nani nō. So, kokoke pau kāu mau hana e Tuti? ʻAʻole. ʻIke wau he paila hana kāu, ʻeā? Ma waho o ka neʻe ʻana. Kāua. ʻAe. ʻEā. Ke pāʻū nei kēia. Pū nō me kēia. ʻAe. Ua ʻōlelo wau kēia pule. Ua piholo kuʻu waʻa. Eia nō au e hoe nei, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻike i ka ʻili kai ma luna aʻe oʻu, akā. Kāua pū, hele pū kāua. ʻAʻole hiki ke pakele. Hoe a hoe. Ai, kū hoe. ʻAʻole hiki ke ʻalo aʻe. Nuku kuʻu poʻe hoa iaʻu me ka ʻōlelo, Hai, ʻaʻole ʻoe leʻaleʻa kēia mau lā, hana wale, hana wale, hana wale. A kipa mai lākou, ʻaʻole wau huli aku nānā e hoʻokipa wau, eia kāu kope, eia kou wahi noho, a mālama ʻoe iā ʻoe iho, he hana kāu, kala mai. Hoʻokano, ʻeā, kēlā ʻano, huikala mai. Koʻikoʻi kēia mau hana. Kēia mau lā, ʻae. ʻAʻole. Ua ʻike wau, ʻike maka wau i kona paila. Oh, ʻaʻole au mahalo i kēlā hana. No laila. Waiho iā ia. Akā, inā, inā hiki ke hoʻopau koke, e pakele ana auaneʻi. ʻAe. I hilo ana ʻoe me ka maha paha, loaʻa paha kou maha ma laila, o hahai paha kēlā puʻuhana iā ʻoe. ʻAʻole. Ke hahai mai kekahi, he mau kanaka wale nō, ka lehulehu. ʻO ia. Koʻu mau hoa, haʻi mai lākou, Oh, hele mua ʻoe, a laila hahai mākou. Oh, maikaʻi, hiki. Naʻu e hoʻomaka kēia huakaʻi. Maikaʻi. ʻO ʻoe ke alakaʻi. ʻAe. Maikaʻi. E maikaʻi ana. ʻO ia kai ʻōlelo ai iā Liana i kona neʻe ʻana i Hilo. ʻO ʻoe ke alakaʻi, hahai ana mākou iā ʻoe. Eia kā, hala hoʻokahi makahiki, ʻaʻole kākou i kipa. Nuku ʻo ia iaʻu, noho ʻo ia ma Hāmākua. He kumu ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia ma ʻaneʻi, neʻe aku i Hāmākua. He ʻāina maikaʻi kona, wahi āna, 16 ʻeka. He, ʻae, he nani nō me ka lio, ʻo ka, ʻo ka lio ʻoe, ʻo ka, ke kakā ʻoe, ʻo kēlā kēia ʻano o ka mahiʻai, ʻeā. ʻAʻole naʻe mākou i ʻike maka. He wahi lohe pepeiao wale nō. Kahi manawa, kelepona iā ia ma laila, lohe ʻia kēlā kanikani o ka ʻāina mahi. ʻEā. Eia naʻe. ʻAe. So, i hea ana ʻoe ma Hilo? Ma Hilo nō? ʻAe. Noho ana me ko kākou hoa ʻo Keliʻi. Keliʻi. Leʻaleʻa. Maikaʻi wale. Ma Panaʻewa. ʻAe. Mahalo iā ia. E hele ana nā keiki i ke kula kaiapuni. ʻAe, ua hoʻokahi kēia manawa. ʻEā. Ua ʻae ʻia hoʻokahi. ʻAʻole, ʻo Nalei, ʻaʻohe hakahaka no Puaʻala, akā, koʻu hoʻi ʻana i laila hoʻāʻo ana wau e koi iā lākou. Hele noho wale ma ka ke alapiʻi o ke kula. Eia mākou. ʻO ia ana nō. ʻAʻole hiki ke hōʻole. Ua lilo paha ʻoe i kōkua ma ke kula a ʻae ʻia kāu keiki. Pēlā paha. Inā pēlā ana auē, pēlā nō. Hana i ka pono e hana ai. ʻAe. Auē. Hana i ka hana e pono ai. He aha lā ka ʻokoʻa. Oh, e haʻo nui ʻia ana ʻoe ma ʻaneʻi. Kēlā maka. Me kēlā leo. Hauʻoli kēia e neʻe. Hauʻoli loa. Hauʻoli wau nou. He aha kahi kumu maikaʻi no kou neʻe ʻana aku? He aha kahi pahuhopu o ka neʻe ʻana mai i Oʻahu aku? Oh, ʻoi aku ka mea mālie ma laila. Neʻe ana wau no ka mea make wau hana mālie ma ʻaneʻi, ʻae. ʻAʻole hiki, ʻaʻole hiki ke hoʻomaha. Ma laila hiki ke hana mālie. Nui ka hana ma laila ʻana, akā ʻaʻole like ka, he aha kēlā ke koʻikoʻi o a loʻahia like me neʻi. ʻEā, ʻae loʻohia ka, kēlā lā kēia lā. Ke ʻano o ke kaona. ʻŌlelo mau ʻia i nā mele ka huikau o ke kaona. ʻEā, ʻo ia nō. Hele a hihia. Ma muli o ka huikau. Like me ka lanalana i kona punawelewele, ʻaʻole hiki ke pakele. ʻAuē, ʻae. A inā loʻohia mākou i ka huikau o ke kaona, hiki ke kipa iā ʻoe ma ʻO, ʻae, kipa mai. ʻEā, ʻoe, ua kono mau ʻo ke aliʻi iā kākou kekahi, ʻeā. Inā, ʻae, hele kākou e moe. Eia lā, a ʻakaʻaka wale ʻo ia ala, ʻeā. ʻAe. Pono paha e huki. Pono e hele mai. Huki mai iā ia i loko o ke kamaʻilio ʻana. Oh, hopohopo wau. I kahi manawa, pohā ke lāʻau e heleleʻi nā pono a pau. E te hoa aloha, pehea ʻoe? Maikaʻi. Hiki ke hoʻolauna mai, he leo kamaʻāina nō, akā ua poina paha kou inoa i kekahi o ka lehulehu. ʻO wai lā kēia? Oh, ʻo wai hoʻi kēia? Nāu e hoʻolauna mai, ʻo wai lā kēia? ʻO kēia ka momi waiwai helu ʻekahi o ke mokupuni o Oʻahu Wong. ʻAe, aloha nō. Momi hinuhinu ʻo Pua Waina, pehea? ʻAe. He aha kā kēlā? ʻO ʻoe nō? I pehea ʻoe, Aunty Momi? Maikaʻi. A ua ʻae mai ʻoe e hele ʻoluʻolu mai i ka papahana nei, e hauʻoli loa wau. Loaʻa iaʻu kahi ʻanakē like me ʻOe. ʻO wai ka mea hōʻole i kēia leo ke noi mai. Koa, hele mai ʻoe. Leo hoʻomalimali. Ua kelepona wau iā Aunty me ka ʻōlelo, Aunty, eia mākou ma ka ʻīniki. Nānā ʻoe. Kaʻawale ʻoe, hiki iā ʻoe ke hele me aʻu. Ua. ʻAe, ʻoluʻolu. ʻAʻole ʻo ia ʻae koke. Kamaʻilio ʻo ia pili ana i kahi mau kumuhana ʻē, ʻaʻole ʻo ia pane koke mai. ʻŌlelo ʻo ia pili ana i ka hana ma ka hale pule, kāna mau mea ma ka hale, ʻo wai lā, ʻo wai lā ʻoe. A laila ʻōlelo ʻo ia, Oh, ua pili ana i ka leakio, ʻaʻole hiki ke hōʻole. Mahalo, Aunty. Mahalo iā ʻoe i ka kono ʻana mai iaʻu. Oh, he, he makana hoʻi ia. A ua lohe ʻia kou leo, kēia mau pule iho nei ma ke kelepona nō, akā ʻaʻole ʻike ʻia kou maka. Oh, A ʻo ia ka mea. Koʻu helehelena. Ne ʻike paha kēlā poʻe i koʻu helehelena. Auē! Lilo ka manaʻo. Hihi aku. ʻAʻole. Na kēia mau makahiki ma mua ka poʻe hoʻokahi nānā ʻana iaʻu makaʻu kohu mea e ʻai ʻia ana lākou a pau. Koʻu hana ʻana i ka hana hale, hala, hana o Libby. Oh, ʻōlelo ʻia, nui kēia poʻe mai, ʻaʻole ʻoe hana kūpono ma neʻi nei, nānā ʻoe i kēlā wahine ma ʻō, a ke hele maila, nānā ʻoe iā ia, ke ʻike ʻo ia ʻo ʻoe, ʻaʻole hana kou hana, ma hope ʻoe ʻaʻole hana hou i neʻi nei. Auē, ʻo ʻoe ka ʻīlio hae. Makaʻu ʻia, ʻae hoʻomākaʻukaʻu ʻia ka poʻe iaʻu. No ka mea, ʻo ʻoe ka luna. ʻO ʻoe ka mea hiki ke ʻoki i ko lākou laina. ʻAe, but pēlā, ʻaʻole wau e walaʻau iā lākou, but kēia poʻe ma lalo oʻu. ʻAe, hoʻoweliweli iā lākou. Yeah, ʻaʻole ʻoe hana me kēlā, nānā ʻoe kēlā wahine hele maila. ʻAʻole hana me kēlā, ma hope ʻoe. ʻOe ka mua e mea ʻia ʻoe. Manaʻo. He aha kou ʻoihana, Aunty? Haku, eh? Haku au no ka poʻe ʻoki hala. Oh. I Libi. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. Makahiki nui, ʻeā, he nui nā makahiki. 30 ma mau makahiki wau i mea ai a pau na 1958 ua pau koʻu. Pau, a hoʻomaha. Oh, ʻo ia ka makahiki i hānau ʻia ai au. ʻO ia, ʻo ʻoe. Oh, ʻōpio ʻoe. ʻO ia. Ua piha iho. Mahalo no kou nani. E, ua piha iho nei kou lā hānau hou. A ka ʻelima o Iulai. ʻO ia. 80 kūmākahi makahiki. Oh. ʻIwa ka maka ke nānā aku. Hauʻoli lā hānau. Ke nānā aku nā kūlana hiehie. Komo i ka lei nani me ka lei poʻo pāʻai. He wahine uʻi mau nō. Oh. A piha ʻeu. Piha. Piha. Ikaika, ʻoʻoleʻa. Mahalo kēlā ʻano hua, kēnā ʻano leo. Leo hoʻomalimali. Mahalo. Nānā ʻoe. Leo Pololei hoʻomalimali. kēia, he ʻoiaʻiʻo kēia. ʻAe, pololei. Kelepona mākou iā ʻoe, ʻaʻole ʻoe ma ka hale. Hoʻomalimali nō kēia poʻe kamaliʻi. ʻAe, ʻo ia ke ʻano. Aloha. Kaʻu kelepona ʻana i kou hale, mea mai kau kaikamahine, ʻaʻole ʻo ia ma ʻaneʻi, hoʻi paha hapalua hola ʻehā. ʻŌlelo wau, ʻO, kelepona wau hapalua hola ʻehā. Mea mai kau kaikamahine, kelepona koke, lele ʻāwīwī ʻo ia. ʻŌlelo wau, waiho i ʻōlelo na Aunty, mai lele koke me haʻi, no ka mea, mamake wau lele me aʻu. So, ʻo ia ka, ka ʻōlelo āna i kākau ai. Yeah. Maikaʻi. ʻOluʻolu kau keiki. ʻŌlelo, ka, ka hua ʻōlelo. ʻAʻole ʻoe hele kekahi wahi kāhea mai ana ʻo Puakea. Me he mea lā he kauoha, ʻeā? ʻAʻole naʻe ia he kauoha. He noi haʻahaʻa. ʻO ia ʻAe, he ʻole ka noi, ē? Ka hoʻi mai nei mākou. Hoihoi ʻia wau i ka hale. ʻO wau wale nō ka hale, a he ko mākou pākaukau, he pepa ma laila poʻe kelepona nā wai, ka hola ʻehia, he aha lā. Nui kēia pepa ʻōlelo ʻia mai, a kāhea mai ana ʻo Puakea iā ʻoe, a mea, mea, mea. Uh-oh. Uh-oh. Ua maopopo iā ʻoe. Ua mahuʻi Ua paha. maopopo. ʻOi ke ʻano. Ua maopopo. Me ʻaʻole ʻo Tuti, auē, ʻo Puakea. Ua maikaʻi. Kekahi manawa, hele wau ma kona hale, a aia ʻo ia ma ka hale, hoʻonanea nei ma kona mea, ma kona um, hale kaʻa i waho me kāna mau moʻopuna, lohe ʻo ia ka nukunuku ʻana kāna mau moʻopuna, E ʻoukou! Lohe wau ia, E, aloha mai! Kau moʻopuna, kau poʻe moʻopuna, noho nō ma ka hale? Noho ma kou hale? ʻAʻole kēlā moʻopuna, kuakahi. He moʻopuna kuakahi kēlā? Auē. ʻEhia āu moʻopuna kuakahi? Hmm. Na wai i helu? Na wai i helu. Nui ka kuakahi. ʻO ia. 22 paha. ʻO ia nō. Kuakahi. Lako. Lako ka hale. Ua ʻōlelo iho nei ʻoe, he lālā ʻoe o kēlā hui kupuna wahine o ʻAmelika. ʻAe. ʻAkahi nō wau a lohe, aia kahi ʻahahui o nā kūpuna wahine. ʻAe, ʻo Grandmothers USA. Yeah. E he aha ka hana a ʻoukou? Hānai moʻopuna? Kona maka. Hōʻole koke. Nui nā hana kēia poʻe e hana nei hele, you know, kōkua nā kamaliʻi, hele ʻole, you know, hiki ʻole ke hele ma ʻō ma ʻaneʻi, ke kula paha. Poʻe kākoʻo kōkua kēia. E, ne, mea malia paha makemake kahi poʻe e ko lākou keiki hele ke kula, kēia poʻe makuahine na lākou e mea. Ah, mālama alakaʻi i nā hana. Kā lākou mea e hāʻawi ai, kālā paha, hana paha, pēlā. Oh, he poʻe kūpuna wahine waiwai kēia? Uh, no, nānā wau kou maka. Oh, ʻaʻole mākou poʻe kupuna waiwai, but uh, nui, nui nō kā mākou uh, hua, you know, mālama ʻia i loko so hāʻawi. ʻAe, ʻae, kākoʻo. ʻO ka, ka manawa paha ka mea koʻikoʻi, ka mea nui. A me ke aloha wale, ka ʻike, aia kekahi. Because, uh, hoʻokahi i Honolulu, hoʻokahi i Kaneʻohe. ʻahahui ʻokoʻa. Well, nā kūpuna wahine. Pili, pili nō, akā, ʻaha. But ka poʻe noho ma ʻō, hele lākou i Kaneʻohe. Mālama i ko laila. A poʻe i Honolulu. ʻAe. Ke hoʻohenehene wau iā Aunty Momi pili ana i ke kālā a me kona waiwai no ka mea he wahine lele mau ʻo ia i Nevada. Mea. ʻAe. Akā he keiki kāna ma laila, ʻeā. ʻAʻole ʻo ia hele pili waiwai. Hele ʻo ia kipa i kāna keiki. Kāu keiki kāne noho ʻo ia ma laila. ʻAe, ʻae ʻo ia i ka, ʻae. Kēlā pūʻali koa. Kēlā hana, ua. Oh, Hoʻomaha. A, a, a. He koa hoʻomaha. Koa. ʻAe, Ua but hoʻomaha ʻae nō ʻo ʻo ia. ia ke hana nei. Mau nō kana hana. No ke koa, I ka, na ka pūʻali koa? poʻe, yeah, ʻAmelika. I loko nō o kona hoʻomaha ʻana, ʻAe. ua, oh, hire ʻia ʻo ia e ʻAe. hoʻomau a hoʻomau. He aha ke ʻano o kāna hana no ka poʻe koa? No, he, he mea koʻikoʻi a hiki iaʻu ke. ʻO kēlā ʻano ʻoʻoʻo hana malū. Whoop. Mai nīnau. Kēlā ʻano mea mai ʻAʻole nīnau. nīnau ʻAe, ʻae, iaʻu. ʻae. ʻAʻole hiki ke walaʻau. Mai hoʻolaha. ʻAe. Ma laila ʻo ia, e akamai ʻo ia inā ua hoʻomau lākou i kāna ʻoihana. ʻEhia ona makahiki kēlā keiki? A kēia manawa, 60 kūmālua paha. Cause kaʻu kaikamahine, kana, 60 kūmākolu ʻo ia. ʻO kēia keiki kāne ka lua o kāu poʻe keiki. ʻAe, ʻo ia ka hānau Keiki ʻelua. kāne, ʻAe, ʻae. ʻae, ʻae. Kaʻu keiki kāne mua, kan, 60 kūmāhā makahiki paha ʻo ia. Auē. ʻEhia āu keiki? ʻEono. ʻEono. ʻEhā keiki kāne, ʻelua kaikamahine. A hoʻokahi keiki kāne, make ʻo ia. Oh, ʻae, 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 kēlā kāne a Evangeline, ʻae. ka kāne o Evangeline. Vangie Wong, he kumu hula ʻo ia. Yeah. ʻAe. No Maiki IU. ʻAe. A noho mau ʻo ia, he wahine kāne make, a noho ʻo ia ma Waimānalo? Waimānalo. A, ʻo ia. ʻAʻole ʻo ia i male. Make ka kana kāne 60, hmm. 60 kūmā. No, 30 kūmālua makahiki. ʻŌpio. ʻO ia. A ʻaʻole ʻo ia. No, ke ʻōlelo pehea ʻoe ʻaʻole mai. Hū, ma, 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 ʻoe e male ʻoe. ʻAʻole ʻo ia makemake. ʻAe. Because, loaʻa nō ʻo ia ka mālama ola, eh? A ʻo ia. And hele, hele ʻo ia. Keiki loaʻa? Loaʻa kā, kāu mau moʻopuna mai iā lāua? ʻElua keiki. Maiā Vangie? Yeah. A, ʻo ia. ʻElua keiki and. ʻAʻole wau i launa i kāna poʻe keiki. Ua hana pū māua. ʻO ia? ʻAe, ma kahi pāleo. Oh, kala mai. Ma kekahi pāleo. Ua hana māua. A laila, mai ia manawa mai, ʻano pili maikaʻi. ʻOluʻolu ʻo ia. Ka kāne o Vangie, kēlā mea, make ʻo ia kēlā hana ʻana o kēlā wahi o Hawaii Kai. Oh, no. ʻEā, ka ʻeli ʻana i kēlā wahi. Yeah, ka ʻeli ʻana kēlā wahi. He mea kalaiwa ʻo ia no nā kalaka nunui, ʻeā. And huki hele kona kalaka i hope and kēia mea e kiʻi ai ka pōhaku. ʻEā. A komo i loko kona kalaka. ʻAe. But ua haki kēlā mea hāʻawi a. Oh, yeah. ʻEha ʻo ia. ʻAʻole, ʻeha, but make loa. Aloha ʻino. So, ka manawa e mea i e hōʻike, ʻaʻole mākou i maopopo e mea ʻaʻole mākou e ʻike kona helehelena paha, pēlā, ua ʻike nō. Hana ʻia, maikaʻi a. Oh, maikaʻi, maikaʻi. ʻAe. A laila mai ia manawa. So, Vangie, 30 kūmālua, 30 kūmākolu paha makahiki ʻo ia. I kēlā manawa? No. Kēia manawa? No. Kēlā manawa. ʻAʻole kāne. Ka manawa, ʻae. Widow ʻo ia, 30 kūmālua makahiki. I kēlā makahiki, eh? Kēlā manawa i hala ai ke kāne. Mai ia manawa mai, he 30 a ʻoi makahiki. ʻAʻole ʻo ia, ʻae, ʻaʻole ʻo ia male hou. 32 years she's a widow. Oh. ʻAʻole ʻo ia mamake male. Na ko, ʻauē, ʻōpiopio Kou hūnōna kēia, eh? Yeah, koʻu hūnōna. Akā, pili maikaʻi ʻolua, ʻeā? Oh, yeah. Ne ʻale lāua, ʻale ua hele kēlā, kēlā wahi e ʻoe i ʻike. Ua ʻike māua ma kēlā hoʻokūkū hula. Yeah, kēlā hoʻokūkū hula. No Kamehameha. Oh! ʻAe, hele mālie ana wau a ʻike wau iā Aunty Momi, ʻUā, ʻo ia! Me aku au, ah, ʻaʻole paha kēia, mea paha ʻaʻole wau hui me nei, ʻaʻole. Hele mai wau i lalo nānā aku, ʻAuē, ʻo wai kēia kū nei ʻo Puakea. A ʻo ia kona manawa mua i ʻike maka ai iā Noenoe. Yeah. Kamaʻilio lāua ma ke kelepona. Yeah, ʻaʻole maopopo ʻo ia. ʻAe, i kaʻu hoʻolauna ʻana iā lāua, mea mai ʻo ia, ʻuā mai ʻo ia, Hā, he haole ʻoe. Ma ka leo wale nō lāua i launa ai, ma ke kelepona wale nō, ʻakaʻaka ʻo ia. Nānā ʻoe, kala mai, kala mai ka luahine, ʻaʻole maopopo. Nānā ʻoe. ʻAʻole hiki ke mea ke kaomi e. Ua maikaʻi, ua maikaʻi. Aia lākou e hula ana i loko, and paʻa mākou ma waho, kūkā, kūkā, ʻakaʻaka, 20 minuke, hapalua hola paha, ʻae, aia, ʻekolu paha hālau, ʻaʻole wau ʻike. A hele mai ʻo mea, wai kēlā hula, kumu hula? ʻO Sai. ʻO Sai. ʻAe. Sai Bridges hele mai. Makemake ʻo ia e hoʻolauna wau i ka kāna kaikamahine, you know. Ka hālau holoʻokoʻa. Auē. Lilo nō ʻoutou ʻoukou e me. Nē, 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 because ʻo ia, and mamake ʻo Sai e hoʻolauna wau yeah, i kāna ʻohana because, well, kona kupuna wahine māua hana mau i ka hale hala. Oh, ʻo ia nō. Ah, and mālalo ʻo ia iaʻu no ka kekahi poʻe, you know, i waho e hana. Ka ua pili so, ma ka ʻoihana. Walaʻau mau ana ʻo ia i kāna moʻopuna, kāna kamaliʻi paha, and makemake ʻo ia e hoʻolauna wau iā lākou. Eia lā mākou paʻa i ke kūkā kala mai. Lilo nō ko ʻoukou mau hana kolekole. E ʻakaʻaka wale, ua nenea. Ui, oh, ke hōʻailona mai nei kuʻu hoa, ke hala nei ka manawa, kokoke i ka hapalua hola. ʻAʻole naʻe i hiki aku kēia manawa mai hopo. He hapa minuke koe, ʻokahi minuke. He aha? Makemake wau e hele kela, kela wahi ke, uh, iā Sally Raphael me oh, Geraldo, you know, kela hānai pēpē, kā lākou hānai ʻana. Oh! Papahana. Oh, puka kā lākou mea e hōʻike ai, ʻo ia kahi hewa. Ua leka wau iā lākou, but heluhelu ʻia mai ana paha, ʻaʻole paha, because ua ʻike maka wau, ua hōʻike ʻo ia ka lumi, you know, me kēia, piha ka leka, you know, kau ʻe. Na ʻeke leka, oh yeah. Yeah, ʻo mei, ah, nāna ʻoe ka leka e heluhelu ai. Pehea e koho ai kāu leka, ʻeā? Me kau, kaʻu leka hele ai male, ʻōlelo mai no Hawaiʻi kēia leka, kīloi ʻia paha. ʻAʻole paha. ʻO he nīnau wau iā ʻoe pili ana i kēlā leka ma hope pono o kēia hoʻolaha me ka mahalo iā Grace Pacific Corporation nāna i kākoʻo mai ka papahana nei. Aloha e Hawaiʻi, ʻo ia ka hola ahiahi hapalua hola ʻehiku. 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Eia lā, ua pōkole kēlā hapa minuke. So, ua leka ʻoe iā Sally Jeffy Roth, Roth, yeah, Raphael and Geraldo. Ma, ua, ua kelepona, ma ke kelepona ua kamaʻilio mākou kahi pule o kou hele ʻole. Ua kamaʻilio lōʻihi mākou no ka, nā hōʻike a lākou pili ana i ka hānai, ʻeā? Yeah. No ka mea, pupuka kā lākou e hōʻike ai, ʻeā, nā ʻano ʻaihue keiki, o hukihuki ke keiki. And hana ʻino, you know, and kākau au, pono lākou e hele mai i Hawaiʻi e aʻo mai. Aʻo, nā ʻale, hele mai e, e ʻike. ʻike i kā mākou hāʻawi ʻana i nā pēpē. ʻAno e, ke ʻano o ko kākou hānai ʻana i ke keiki. Me ko au, because ʻo au, kahi i ka, ua hānai ʻia wau, yeah. See? But kā ʻoukou hana ʻana hāʻawi pēpē and Huki hou mai huki and ʻaihue paha pehea lā. He aha lā kā ʻoukou hana me ka pēpē. Ka pono ʻoukou hele mai e aʻo e mea me ka poʻe Hawaiʻi kā lākou and no ka mea ʻo au kekahi ua hānai ʻia. ʻO wai kou mau lūauʻi makua? Ua poina iaʻu, ʻo wai kou mau mākua ponoʻī ma mua o ka hānai ʻia ʻana? Well, koʻu māmā kona inoa no Keale, ʻo ia ka mea mākou no Keale. ʻAe. A kou makua kāne? ʻO ka, kona māmā, kona pāpā, Nuʻuhiwa. ʻO he Nuʻuhiwa ʻoe? Ah. Koʻu māmā, kona pāpā Nuʻuhiwa. Ah, ʻo ia. And you know ka Nuʻuhiwa, Kamehameha Dam, yeah, and then Aloha Week King o Nuʻuhiwa, yeah, that. He ʻohana kēlā nō. Kona pāpā me koʻu māmā palala tita. ʻO ia nō? Oh, a. See, koʻu māmā hoʻokahi palala wale nō ka pāpā o kēlā poʻe keiki. Ah. A ʻehia keiki ma kēlā ʻohana o kona palala? Oh, nui. Nui nō lākou, yeah. ʻIke wau kahi poʻe ʻōpio. No Kakaʻako lākou, eh? ʻEā. Aia kekahi poʻe ʻōpio me kēlā inoa Nuʻuhiwa, no laila. Nuʻuhiwa, nui. ʻO Derek mā. Nui. Yeah. Kēlā wahine nāna i haku kēlā moʻo, kēlā mele ʻo Lānaʻi. He Nuʻuhiwa ʻo ia? Pua, Puanani Nuʻuhiwa. There's only one Nuʻuhiwa on this earth. And so every Nuʻuhiwa is related. By marriage or, yeah. Pili koko lākou a pau. Yeah. ʻO ia ka inoa kahiko o kēlā wahi i kapa ʻia nei ʻo Marquesas. Well, you know, ua ʻōlelo ʻia mai wau, ʻaʻale kēlā ka inoa Nuʻuhiwa, ka, ʻae, ka inoa pololei Nukuhiwa. Because ka ʻāina, Kāmoa, Tonga, Malele, he ʻāina Nukuhiwa. Koʻu hele ʻana i Kāmoa, E hele ana wau i e ʻike kēlā ʻāina Nukuhiwa, but kāli mākou kēia mokulele ʻaʻale i hele mai so kēia hoʻi mai ʻana hoʻi i Honolulu so ʻaʻale wau i hele i Nukuhiwa but koʻu ʻohana kahi ʻohana ua hele ʻo ia i Nukuhiwa see yeah and ka ka ʻōlelo moʻolelo mākou i loaʻa koʻu tūtū kāne ʻAʻale ʻo ia i makemake kēlā inoa, cause nuku, ʻaʻale kēlā he mea maikaʻi. Nuku means, you know, pick on you. Yeah, yeah, just nag you and all that. Yeah. So then he changed it to H instead of the K. Nuʻuhiwa. Nuʻuhiwa. Hoi hoi. Nui ka poʻe me kēlā ʻano manaʻo inā he aia kahi mea ʻino i loko o ka inoa e hoʻololi o kāpae paha kēlā ʻāpana ʻino. No Nuʻuhiwa. A laila, ua hānai ʻia ʻoe e wai? ʻO wai nā mākua hānai? Nuʻuhiwa. No, koʻu māmā Nuʻuhiwa ʻo ia. A koʻu pāpā no Kauaʻi ʻo ia. A laila. So, koʻu māmā hoʻi ʻana mai i Kauaʻi, male i kāna kāne i Kauaʻi. So, nui ke. A ʻo Keale kēlā, ka mea ma Kauaʻi, ʻo wai ka inoa? Kou pāpā ma Kauaʻi. ʻO wai kona inoa? ʻO no, koʻu pāpā ʻo mea ʻo ia Ching. Oh. No Kauaʻi mai. ʻO Keale ka No Kauaʻi. Uh, you know that Ching at the lumber yard in uh, Ma Kauaʻi? Uh, where, where the church? Waimea. Ma Waimea. Ma Waimea, the lumber yard over there. That's all the, the Ching. Oh, kona ʻohana kēlā? Yeah, my father's brothers, all that. No laila, ʻo Ching ka makua kāne, ʻo Keale ka makuahine, a ua lawe hānai ʻia ʻoe? Uh, koʻu hānau, i hānau au i Hanapēpē. ʻO ia nō. And koʻu pāpā hānai, koʻu māmā ponoʻī, they first cousins. Cause ko lāua māmā, tita lākou. Ah, you see. And koʻu māmā, nui, Nā makahiki a pau, a. Hānau. Hānau. 14 mākou ka nui. So, hāʻawi, koʻu māmā hāʻawi ka pēpē. Koʻu tita nui, koʻu tita mua, a hāʻawi ʻia i kona māmā. Koʻu māmā, koʻu grandma, you know. Yeah. And then, Ka, ka, ʻelua keiki, keiki kāne, a poʻe Pākehā, ʻaʻole lākou hāʻawi keiki kāne, eh? No way. So, mālama ʻia koʻu palala. See? A, hele mai, Hana, hāpai hou, a kaikamahine, a lawe ʻia koʻu auntie, ʻo Henry Nae's mother. Ah, Henry yeah. Nae's Ai, mother. ke o kela. See, ma mua, Henry Nae's mother owned, you know where the Liliha Street, all that housing over there, Pua Lane. Oh, My yeah, auntie ai, owned ai, all ai. those places in So, Pua Lane. hānai ʻia kou tita e Ma laila. kēlā Inā. kāne, ka The, makuahine. that my auntie, yeah. Kou ʻanakē. Ai. Henry Nae's Oh. mother. So nui See. ʻoukou i hānai ʻia. ʻAe, My, ua my hānai. older sister, the daughter, uh, she's a poster girl, Marie Alvaro. No, no. Oh, she was the only poster girl that was not, uh, you know, she quit. Oh, oh, oh. Every year. Haʻalele ʻoe i kēlā hana. Yeah, she quit because she was the longest poster Yeah, girl. ʻo ia nō. Yeah, for Ua the hānai ʻia Timorese. ʻo ia kekahi. Uh, no, the, the mother, Ah, my ah, ah, auntie. yeah. Well, Ai, ai, my ai. older sister, that's her mother. She's Mrs. Alvaro, my Ah, older male, sister. male. Only two of us now living. ʻO So, ka ua hānai ʻia ʻoukou, e? Ka Yeah. hapanui o Yes, ʻoukou. yes. Koena kāne. Mm-hmm. E, ua hānai ʻia ʻoe e wai, ʻo wai kēlā poʻe makua hānai? My uncle, ʻAe, ʻae, my ʻae. mother's, uh, Ah, their first ah, cousin. ʻo wai Their ka inoa? mothers were two sisters. ʻAe, a And ʻo they wai? don't have children. My mother is the one that was having ʻAe, the ʻeā. children. ʻAe. ʻAe. 14 of us in all, but not all living. Some miscarriage, and then ʻEā. some died, you know. So I think I was number six, I think. ʻEā. So I was ʻO wai given ka away. inoa o kou makua kāne hānai? Lanakila Pa. Pā, Oh, ʻo ia okay, nō. That's ʻEā. why all that Pa family in Kauai. ʻAe. A nui ka poʻe Kou Pā ʻohana. ma Molokai. Yeah, Nui ka poʻe yeah, ʻohana yeah, Pā. yeah, that's the thing. Akā, no Honolulu mai kēlā Pā. Uh, ʻEā. no, No from Kauaʻi Kauai, nō, a yeah. neʻe mai i Mm. Honolulu. ʻOhana paha iā Henry Pā? Yes. ʻIke, ua Yeah. kamaʻāina ʻolua ʻo Henry Pā? No, He, I don't. I akā, have he never. ʻohana paha ʻo ia nou? Well, it ʻEā. must be, you know, but we never tried ʻAe. to find out. I, I don't, ʻAe. you know, I never did. A laila, hānau ʻia ma Kauaʻi, ʻehia ou makahiki i kou manawa i neʻe mai ai? Three days. ʻEkolu lā, lawe Yeah. ʻia mai i See, Honolulu. see, koʻu pāpā, kāpena ʻo ia no ka Inter-Island, you see. So ma And luna o ka every moku. time my mama hāpai, ah, naʻu kēlā pēpē, a me i mai, ah, no mea kēia pēpē. ʻAuē. Every time she's pregnant, ʻAuē. ah, naʻu kēlā pēpē. And came that Paʻe. time, she gave birth, she said, kiʻi mai ʻoe kāu pēpē. Oh, but my father was so happy, ʻAuē. and that happened to be me. Koʻu Lele wale. mama hānai, koʻu ʻEā. mama ponoʻī, ʻaʻole lāua hui. ʻO ia nō, ʻAʻole ʻaʻole i lāua ʻike i, maka. ʻaʻole. ʻO wai, ʻAʻole. ʻo wai Na kou wai ʻoe i makuahine? lawe? Huh? ʻAe, ʻae. Wait. Kēia hānau ʻana, ʻEā. koʻu mama ponoʻī, kahe i koʻu pāpā ʻAe. hānai. Kiʻi mai ʻoe kou pēpē. So, my dad was captain for the inter-island ʻAe, steamship. lele wale. So, my ʻAe. mama got on the boat. Koʻu pāpā ʻōlelo, e, hele ʻoe, kiʻi kou pēpē. Oh, my mother was happy. See, ʻAuē. koʻu mama hānai. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻO wai Oh. kona inoa? ʻO wai ka inoa Uh, o? Kalilimoku. Kalilimoku. A ʻO lele ia aku kou ʻoe. makuahine hānai. Yeah. ʻEā. Ah. Mm-hmm. So, Louisa. hele aku ʻoe, hele malihini ʻo ia i Hele malihini Kauaʻi. ʻo ia i Kauaʻi. Okay. Kiʻi mai Ke iā ʻoe. pā, pā kēia moku, ʻEā. nui nā mea i kēia poʻe hele nei i waho. Ko mama kū ʻo ia ma ka, cause ʻaʻole hiki iā ʻoe ke kū ma ka kāpena, eh? ʻEā, Cause ʻae, ʻae, ka ʻae, ʻae. kāpena ai Kona ʻoe i wai. luna. But kēia mea, the lower deck, ʻAe, ma below lalo the iho. captain. ʻEā. Uh, ma laila ʻoe noho ai. And koʻu mama, koʻu mama Mama, ponoʻī, ʻae, ʻae, ʻae. ma lalo ʻo ia, kū ʻo ia ma laila, e hōʻike kēia poʻe i waho, koe kēia wahine. So koʻu mama ʻōlelo, malie paha, ʻo ia ka, ka mama kiʻi mai ana ka pēpē. Ma laila lāua i hui ai. ʻO ia ka. It's a funny way, you know. ʻAe, I was ʻae. told the Hui, story. hui malihini. Yes. ʻAe. A loaʻa See. ka pēpē, a hoʻi koke Well, mai she Oʻahu. came down to meet my own mother. I home mai. And then they went home to the house in Hanapepe, picked me up, and oh, my, my adopted mother didn't want to stay anymore. She just take the baby, they talk a little while, and then pack. Oh. Wahi ka Haʻalele. pēpē, a haʻalele. Take me go home. E, ʻO Yeah. ʻoe, ʻehia keiki i hānai ʻia e Kalilimoku me a Pā, kou makua hānai? ʻO ʻoe hoʻokahi ka Yeah, keiki yeah, hānai? I was the only child they had. ʻAuē, he Mm-hmm. pailani paha ʻoe. Uh, in a way, but He wahi I keiki. wasn't a spoiled one. ʻAe, ʻae, See? ʻae, mālama maikaʻi Yeah. ʻia. See, I wasn't a spoiled, and Yo. yet I have not been educated highly. Eh? ʻAe, ua My kamaʻilio iho and nei. my mother, my sisters all went Sacred Hearts Academy now, Saint Louis College. ʻAe. All of them. Kula, pehea ʻoe? Kaiulani School. Kela kula a, a laila. Kaiulani School. Wait, kinder, from kindergarten, Liliha Street used to be kindergarten over there, you know. Liliha and Vineyard. Yeah. Just past the, that little thing over there used to have Liliha Kindergarten. I went to Ma laila kindergarten, ʻoe come back, hoʻomaka ai. and then I went to Kaiulani School. And from Kaiulani School, I went to the Sacred Hearts Convent because my family said, get boys over there, no good. Put me in a girls' school. So I was in the Sacred Hearts Convent. ʻEhia ou makahiki i kela manawa? Oh. Papa ʻehia o ke kula? Papa, Seventh grade. Papa ʻehiku? Yeah. A huki ʻia ʻoe, lawe ʻia i kela... Well, yeah, uh, No, seventh grade ma'a. I was at the Sacred Hearts Convent. Yeah. And then, see, my grandfather said, no, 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 take, Awa. send her go Mid-Pacific border. He kula hānai. Kula hānai ʻo Mid-Pac i ia manawa. Yeah. Noho ʻoe ma laila. Mhm. Well, I didn't. Uh, he paid everything. The day I was supposed to go over there, and I don't know, I had gone out with my boyfriend, eh? Auē. I had gone out, and he found out. He said, no matter how far I'm going, you know, I'm still going with my boyfriend. So ʻEhia my ou grandfather. makahiki i kela manawa? Ah, Pia, e unoai ʻoe kela ʻano 16 mau or makahiki. 17, I think. ʻAuē. Paʻa ʻoe No, ka ipo. 16. A I ʻo wasn't kela- 18 when I got married. ʻO kela ipo, ʻo ia kāu kāne i Yeah. male ai, ʻeā? Yeah. ʻO wai kona inoa? ʻO Edward Wong. Edward. Yeah, he was the Wong A, boy. ʻo ia. E, And i- the boy next door. I Noho- married the boy next ʻO door. ia ka. Mm. Ua noho pili ʻo, ʻolua. Mm-hmm. E ma hea Ua ka hānai hale? pū ʻia. Ma What? hea ka hale? Ma hea o- ko o hale? kēia? ʻAe, kela I manawa hānai ʻia. ʻōpio. Uh, at uh, Vineyard on Maliliha. Vineyard, Odd Lane. You know Odd Oh, Lane. ē. Well, we were we lived in that lane before Vineyard was cut off, ʻAe. and I still lived there when Vineyard was uh, Kūkulu made. ʻia, And then ʻeā. uh, after that, we were married. Oh. ʻEhia ou makahiki kou manawa i male ai? I wasn't full 18 yet. ʻAi. ʻŌpio. Yeah, no, O puka ʻoe mai ke kula kiʻekiʻe? No, ʻAi. wait. Akā, I went to the ʻAuē. vocational school. ʻAe. I went to a vocational school, the normal. See, a ʻAe. normal school was a, a teacher's college. ʻAe, ʻae, Those ʻae, no ka days. poʻe kumu. And then there was another building. There were three buildings there. One was a vocational, ʻAe. and then the teachers' uh, uh, Kula college, ʻoihana, kula kumu. and then uh, the grade Kula. school. But Right. I was in a vocational because I wanted to be a cafeteria management or a lauhala teacher. Hiki ke aʻo pehea e aʻo ai Oh, ka hana? ulana lauhala ʻoe. lauhala. Yeah, but I, I didn't take that. I went as a cafeteria manager. A pehea, ua aʻo naʻe ʻoe pehea e ulana ai? No, ʻAʻole I ʻoe only i paʻa. just to clean, the clean Ah, ah, part. That's ah, ah. all. Just the Kahana. cleaning part. Okay. So waiho ne nā Yeah. launa And then kekahi af- e ulana. See, and I didn't even go manage uh, cafeteria manager, and I got married. So ua ʻO kau male, ke kula. ʻōpio ʻoe a Yeah. laila, ua noho ma ka hale hānai keiki, hānau keiki, Uh, hānai keiki? yeah, well, I had my mother, Kekahi. you know, Ua noho ka makuahine? my hanai mama. Ah, Ah, so yeah. ua, ua noho i ka ma male ʻana o ʻolua, Yes. ua noho Oh, ʻolua yeah. ma ka hale makua. Yeah, O maikaʻi. my well, A I was the kōkua? only child. ʻAe, a You know. kōkua nā mākua iā Yeah. ʻoe me nā keiki. Yes. A, My mother. e pehea, ua hānau ʻia kāu mau keiki ma kēlā wahi, ma Odd Yeah. Lane? Yes, ʻO ia. in Oh, that yeah. in that I house loko o over kēlā there. hale. Mhm. Eia ka. You know the house still standing the way it is. The Japanese people that bought it has never repaired, never painted. ʻAuē. ʻAuē. ʻAʻole And I pena just ʻia. heard Oh. that he is has a sign out in the yard that he's selling the place. ʻAuē, ma Oh. Odd Lane. Yeah. Oh no, Akā, it's when- Ku'ipa'akea Lane. Ku'ipa'akea. Odd Lane over here, Noble Lane over here, and there's Yeah. a little lane that goes to there. It's Iwaena. Ku'ipa'akea Lane. Ah, Pehea kela mau lā, nui nā poʻe Hawaiʻi ma laila. Yes, ma Vineyard. and Ma that's how Vineyard. my father got all the Ni'ihau people to live in Odd Lane. ʻAe, ʻae, ʻoe, It was ua through haʻi my mai father. ʻoe. Mhm. ʻAe. ʻAe, ma muli o ka, ka poʻe Yeah. pākē nona nā hale, ʻeā, Yeah. hoʻolimalima ʻia. See, So there was ina- a store there, and then my father knew the owner. See? He mau hale kona e hoʻolimalima Yeah. ai. Inā hea ʻoe i neʻe ai i Puʻuwaina, aia kou hale kēia mau lā ma Puʻuwaina, ʻeā? Aia nō Where? ma, ma You mean- Aniani Kū? Aniani Kū. Oh, Aniani that's, that's Kū. when I got married, O ma hape mai o Yeah, ka male way ʻana, ua back, neʻe yeah. nō. ʻEā, after the war. Mm. ʻeā. A See, no laila. where we live now, it ʻAe. used to be during the war, that was a army camp. Kela ʻāina, ʻo Military Aneane camp. Kū ma. Yeah, in there. It's a military camp He that was. kahua, kahua When they pūʻali had koa. the war. During the Oh, yeah. war, A ma yeah. hope, ua kūʻai After ʻia. that, then Hawaiian Homes owned all that place. No, oh, ʻaʻole wau i ʻike. That, that's ʻAe. all Hawaiian homelands. Nā ʻāina Ua ma mua hoʻopulapula o kēlā. kēlā. Yeah. But it was a military, you know, area. ʻAʻole ʻoe i noho ma Puʻuwaina ma mua e Tuti? ʻAʻole. ʻAʻole. Ma mea? Ma Ma Pauoa. Pauoa. ʻO ia kou wahi mua i neʻe mai ai i Honolulu nei, Pauoa. Ma Mānoa, ma ke kula nui. A ua A noho paʻa ma laila? laila, ua neʻe i Pauoa. I remember I've been there over 50 years. Ma Puʻuwaina? No, on Aneane Aneane Kū. Kū. ʻAe. ʻO ma Puʻuwaina kēlā, ʻeā? ʻO ia ka Ma ka ahupuaʻa. ihona o Puʻuwaina. I think so. ʻAʻole paha ke ahupuaʻa ʻo Kalawahine. Ua lohe ʻoe kēlā inoa ʻo Kalawahine? Yeah, that, that is Kalawahine. Kalawahine. Up Yeah. the hill. I uka, i kēlā Yeah. wahi You know, when awāwa. you go to Roosevelt School, ʻAe. up that road over there, we were up Yeah. there first when they had the army camp down there. So, aia kou hale ma uka o kou wahi e noho Yeah. nei. Ah, a laila It was ua up neʻe there. iho. See, the house is up there. Aye. And the people are still up there, but our house is gone. Now, our house is gone, but the Montes and... And you know this boy that was doing Hawaiian, he died though. What's his name now? ʻO mea? Prejean. Oh, Oh, Prejean, ē. yeah. Kama'aina ʻoe iā ia? Well, my mother married his grandfather. Oh, kou My mama mother- hānai. My, my, my hānai's third husband. And that's how Yeah. we lived up there. ʻEā, ʻae, kahi mea. A ua noho ʻoukou i uka. Yeah. ʻAe, ʻae, ʻae. Oh. A laila, kūʻai ʻia That's kēlā. why Prejean, you know, He ʻohana kēlā nou. not ohana ʻaʻole for pili me, but koke, because no, of my mother no, he married in their family. Ah, Prejean's no. mother, so, well, Prejean's grandfather anyway, married Yeah. my mother. Oh. So e, he ʻohana No, nō ma ke Pae kānāwai. Kukui, his grandfather's name is Pae Kukui, not Prejean. You know, Prejean is his father's name. Oh, e, a, ʻae, ʻae, ʻae. But So, they no ka are the mea he- relation, you know. Oh, ʻohana, Yeah. eh? By marriage. Oh, ʻAe, yeah, ma by ka marriage, yeah, yeah. yeah. That's why. So, he, he ʻohana nō ma Eh. ka male ʻana. Yeah, Me but, kēlā, e, but I kuʻi aku don't ka pilina. mingle with them. ʻAʻole pili. ʻAe. Yeah. ʻO inā ʻAʻole ʻaʻole pili. ʻoukou i hana pili o No, no, no. ia, hana like, ʻaʻole pili loa, ʻeā. Funny, you know, I'm that type. And even till today, the neighbors, that's why I say I don't, when they had that commotion and they called me, I said, I don't even know my neighbor's front porch. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAʻole ʻoe mahaʻoi. No. ʻO ia ka, ʻae, But ʻae, ʻae, my ʻaʻole daughter, kēlā. Okay. there isn't a house that she never go, you know. Okay. But I don't. And everybody up the road knows. Everybody Wow. up the street knows. If you ask for my name, they go, Oh, oh, come on, she's they down know? there. Yeah, oh, they know where. But if they ask Kaulana me, I don't know Hawaii. who's up there. Pehea, pehea kāu mau keiki, ante ua hānai ʻoe iā lākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAʻole? ʻŌlelo Ua. Hawaiʻi kāu mau keiki me ʻoe? A i ʻole ʻoe wale nō ka mea ʻōlelo Hawaiʻi? You mean my own children? ʻAe, ʻAe, kāu kāu No. mau keiki. No. ʻAʻole lākou No. ʻōlelo Hawaiʻi. O pehea ka Pehea? poʻe moʻopuna kuakahi? Mea mai ʻoe ala, Yeah. ua lohe ʻo Tuti iā What? ʻoe nuku ana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Well, because she ʻŌlelo went ke- to the Punana Leo school. ʻO wai? ʻO wai kāu Kāu keiki? moʻopuna hea? The, ʻO Poina. Went with Lolena. ʻEā. Oh. So, e ma Yeah. muli o kēlā hiki ke ʻōlelo me ʻoe. Pehea i ʻEā. hoʻomau ai kou ʻike ka ʻōlelo I Hawaiʻi? don't know. I ne- it never leave me. ʻAe. Akā, See, he- I never went to Hawaiian language school. ʻAe, It's akā just hoʻomau because, ʻoe. ʻAe. just Hoʻomau because ʻoe. the Ni'ihau family, well, our house was a Ni'ihau headquarters, ʻAe. you know. Yeah, And all the yeah. family from Ni'ihau come, they gotta stay my house because my okule A those hiki days kēia cannot. manawa. Until then, you know, later on the Ni'ihaus came out. Eh? Otherwise, ʻAe. they weren't allowed to stay anywhere else I ke except my kipa ʻana- father's house. I ke kipa ʻana ma Yeah. Honolulu, pono e noho. And then ʻEā. Well, all no day ka mea. long, you know, I just hear Right, them yeah. yak, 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 and Well- But that didn't leave me. Kou poʻe mākua hānai, ua hiki iā lāua ke ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? Yeah. A ua ʻōlelo Hawaiʻi lāua My me ka father, poʻe but not kipa my mai? mother. Not my hānai ʻAʻole mother. ʻo ia ʻōlelo No. Hawaiʻi? She's ʻEā. from Maui. Ah, So ʻo ʻōlelo ia. Hawaiʻi kou pāpā iā ʻoe? Yes. Kou A wā me ka kamaliʻi. poʻe Yeah. kipa, ka poʻe Niʻihau i kipa Yeah. mai ma ka And hale, then our ʻeā. house was just like all the old time Niʻihaus, they, they, when they Kipa come mai, out, they have noho. to stay our house. They cannot stay anywhere else. Ma muli o ke kuleana o Robinson, Lopikani. you know. ʻEā. ʻO wai ka inoa i kapa ʻia? ʻO Aubrey? ʻO wai? ʻOpele. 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 Mm-hmm. ʻOpele. Yeah. Mai ka ʻōlelo You know, Aubrey. funny, yeah, that, ʻOpele. yeah, ʻEā. ʻOpele. Akā, i kēia manawa, ʻaʻole ʻo ia ka haku, ʻeā, ʻo kāna No, keiki no, the paha. grandson. ʻAe, ʻAe. Yeah, Moʻopuna. oh, now the moʻopuna. Kua, kualua? Kuakahi Kuakahi, paha? I think. Kuakahi, I think. E, Yeah. kuakahi. Mm-hmm. Na lākou e E mālama mālama nei. nei. ʻAe. ʻŌlelo Hawaiʻi lākou. Hoihoi, kono iā E, lākou. maikaʻi kā lākou ʻōlelo ʻana, Ah. kēlā ʻohana Lopikana. Yeah. Ua, I never heard. ʻaʻole ʻoe i Kō lohe. a ko lākou ʻano ʻōlelo ʻana, ki, ʻano, kēlā ʻano kūlana kiʻekiʻe. Oh, yeah. Ah, ma muli paha o nā makahiki o ka But ke you know, kūlana funny, haku. I have, ʻAe, ʻae, E, ʻo ia a. ke ʻano, he aha kēlā ʻAʻole wale hiki. ʻau wale he ʻano. you know, funny, all the funerals I went, I have not met him. And I told Masa, Masa, one day. Ua male ʻo ia i kēlā kaikamahine o Yeah, Niʻihau, ʻo me yeah. ʻo Leiana. Leiana. A Pahulehua. Yeah. Ua male ʻo ia iā, iā Bruce. Oh, Yeah, yeah, Bruce. Moʻopuna. Now, what was her Ah, English cool. name? Ginger. Ginger, because Male lāua. I, she went to Disneyland with me. Ua And every puka. time she ʻO said kēlā mea hello, āu i ʻōlelo yeah, ai. Oh. and every time she tell me hello, I said, oh, wait till you, she said, ah, poina ʻo ia. Puka ʻo ia mai mea, mai Kamehameha. Yeah, I know. She, uh, ʻŌpio ʻo ia? Ah, yeah, kona she, ʻōpio ia. oh yeah. ʻO ia ka, Yeah. ʻehia makahiki See, I used to take o Bruce? children. 50 a ʻoi. Oh yeah, she is. ʻO male I ʻo ia used to kona take makua uh, I used to take children to Disneyland, and Ai, she ai, was ai. one of those on the second trip that I took. E pehea ʻoe i lilo ai i alakaʻi no kēia ʻano hele ʻana Uh, i well, I Disneyland got ma? connected with one of the ladies who worked in the travel office. Ah, ʻO wai kēia? Uh, kahi oh, Hoa, hoa, he hoa aloha he kēlā. hoa Yeah. loa nō, a noi ʻo ia iā ʻoe e alakaʻi i nā keiki. yeah, uh, she got me to work at the Hawaiian Village. Those days was Hawaiian Village, the Hilton. ʻEā. E. She got me there, and she said, uh, "Well, Momi, would you like to work with me? Uh, I'm having a babysitting service here, and I just got retired from Libby. E. Oh, See? no laila, ʻano kaʻawale 19, ʻoe. this was 58. I was retired. And then she, Hoʻomaha I ʻoe. got connected with her through traveling. See? Uh, we worked for the, um, oh, I worked for Betsy Alam and uh, So, ua Utah lawe, ua and all lawe that. ʻoe iā lākou i, Yeah, and then I i had, Disneyland. yes, E when, aku, after, ʻO wai lākou i hele ai me ʻoe? ʻO, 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 uh, a ʻo mea? with, with all my grandchildren, ʻO ʻo, ʻo ia ka Ginger. huakaʻi mua, yeah, ʻeā. these were the first groups Akā, I ua took lawe over. ʻoe i mau hui, ʻeā, ʻo kāu poʻe moʻopuna ka Mm-hmm. hui mua. A laila Yeah. ma hope mai, ua hoʻomau ʻoe i Yeah. kēlā alakaʻi ʻana Yeah. i mau hui. Yeah. He nenea, ʻehia Mm-hmm. makahiki And, kēia well, mahana, uh, ʻeā. those days it was only $99 round trip, ʻAe. E the miloa, plane. 99 See? Only $99, you can't go wrong. So the ʻAe. parents, and I didn't go to travel office to get the children. I went uh, Waimanalo Homestead, Papakolea, and around my area. This And, hoʻolaha ʻoe e and I know mālama I ʻia go to ana. the parents, I say, you know, you folks stay home. Oh, no, mau, bring the E, beer. e, Why a. don't you folks pay, you know, 50 $99? Hoʻonei kāu poʻe Travel keiki, to kāu poʻe keiki, Disneyland ʻeā. and give them little education. You ʻEhia, know, like that I was ʻae, doing. ʻehia lā kēia huakaʻi? Uh, 1 week. Hoʻokahi pule. Yeah, 7 Ah, days. ah, ʻo ia, a noho ma But ka we would hōkele? stay uh, Yeah, nine, ma nine hea? days at, well, I had a hanai girl up in, on the mainland. ʻO no laila, noho ma ka hale? Yeah, not the Oh, hotel. ʻae, ʻo Uh, emi not loa, the me hotel. kēlā, emi loa. And uh, $99 the plane fare round trip, I would charge them $300 per child. No ka mea ʻai a ka Everything. ʻAe, holoholo Yeah. ʻae, ʻana. loaʻa And ke then kaʻa, I, loaʻa my ke husband and I were the only ones to watch the children going over. ʻEhia, ʻehia mau keiki ʻoe Uh, lawe ai hoʻokahi I manawa? would only take less than 10. Oh. Not more. Oh, maikaʻi. ʻAʻole Because ʻāliu. the accommodations was enough, Yeah. you know, for 12 people. But you see, I had my husband myself, so, you know. Ah, hele mau ke kāne. Yeah. Oh, maikaʻi wale. Gee, I should have told me I brought, I would bring the books. I have pictures of the different, Oh, o nā I have pictures huakaʻi. of the children, yes. Kou wā kamaliʻi noho ana ʻoe ma Audlane, he aha kā ʻoukou hana ka wā kauwela? ʻAe, ʻo Me ia haʻi ka mai ia. ʻoe, he ʻaʻole kēia mau keiki e mālama pono ʻia e nā mākua. Kou wā kamaliʻi, he aha kāu hana? Ka wā Well, kauwela. my, my hanai parents, they were, you know, just like I was queen now, you know. ʻO Pailani. Yeah. ʻO Pailani, And, ʻo... and I wasn't a spoiled But child. ʻaʻole ʻoe hana i ka pāhale, o mālama i ka hale me ka māmā, paha holoi paha. Kēlā ʻano, he mau hana keiki No. paha kāu. No, we ʻAe, do. ʻae. We have our chores, A laila, i ka wā hoʻomaha, but I was the only child now. ʻAe, So ʻae, ʻae. naturally, uh, they're not good. My father never want me to do, you know. Hoʻoluhi. Yeah. Yeah. So, i kou wā hoʻonanea, he aha kāu hana? Pāʻani me nā kamaliʻi ʻeā e Or else- piʻi kuahiwi? No, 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 He aha kāu? no, no. I ʻAʻole. pailana ʻia wau. Pehea? E, Kou ai nō mau, ma ka... um, kou mau hoa pāʻani, pehea, ʻōlelo Hawaiʻi lākou? No. ʻAʻole. ʻO ia. O pehea, aia Kou paha pāpā ʻoe? wale nō. Yeah. So ʻolu A me kou ka poʻe pāpā kipa. wale nō ka mea ʻōlelo? Papa hanai, Yeah, papa Yeah. hānai. not my mama. Yeah. But I, I travel most of my time. Vacation, I'm on the boat Oh, me ka That- papa. I ke Oh. with my Kauwela. father. I ke kauwela, ʻo ia kau, ʻAe. ʻae. Ah, Yeah. ʻo ia. Vacation, I never was Hele left i hea? alone. Hele ʻoukou Uh, i hea? my father's boat eat not Niihau along the coastline of Ah. Kona. Hilo, Oh, the yeah. coastline, yeah, those He aha days. ke ʻano o kona moku? He moku lawe ʻōhua? He Yeah, moku... ohua and pipi Oh, and halihali hipa. pipi. ʻO ia Yeah. nō. So That's kiʻi why one kona- time somebody at KCCN spoke about, oh, how they transport cows ʻAe, ʻae. to different islands. Aye, And aye, this boy who was here said something different. And my husband knew. And he said, hey, go listen to that boy. You go Hey. call over there and tell them how you know how they transport the, the, you know, the cattle Aye, aye. on the ship. And when I called and I asked, who's that talking about how they transport Aye, cattle? aye, And then whoever was, I explained to them, you know. aye. And they say, how did I know? I said, because my Yeah, dad is aye. a skipper for the Kapena, inter-island eh? steamship, and Oh, wait, can- he transport cattle. Ua ʻike ʻoe i ka inoa o kona moku? O, ua Yeah. nui paha kona mau moku. O, wai- Humu'ula, Kumu'ula. Humu'ula, Humu'ula. Humu'ula, Hawaii, and the Aye. Claudine. Nā mea ʻekolu. Mhm. Ah, ʻo ia. And I spend my vacation all on a boat, every vacation. ʻO ka leʻaleʻa. Yeah. ʻO ʻine i Yeah. pāʻani me See, I nā- wasn't the type to be, they left me home with other neighbors' children or what. So I grew up like that, you know. Eh, My hanai father was like that to me. pōmaikaʻi ʻoe. Mhm. Pōmaikaʻi nō. So pēlā ʻoe i launa ai i ka ʻohana e mani. Yes. ʻAe. That's how. Well, you know, Ople, he, he, he Ua loved kau my ʻo ia ka father. moku, ma, ka moku pū e? Oh, O yeah. Ople, ʻae. Because my Yeah. father take him free, back and Ah. forth where he want to go, Oh, yeah. Honolulu, and that's why my, my dad was close to Pili him. Ah, pili ia, Yeah. ʻae. Ka mai auntie, ua hiki nō kākou ka ʻōpena o ka hola. ʻAe, hala koke kēia. Ea. Whatever moʻolelo I have to Oh, ma, share, you ua know. nenea. Nenea Folks learn, yeah. kēia. Mhm. Yeah. Makemake au e aloha aku i kahi kupunahine ʻē aʻe, aia ʻo ia ma Missouri kēia ahiahi, ʻo ia nō ʻAnakē Martha Hohu. Akā, aia ke hoʻopaʻa ʻia nei kēia polokalamu ma ka lipine ma kona hale, kāna Ah. kaikamahine ʻo Leila. Ana, aloha e ʻAnakē Leila. Aloha, auntie. No laila, aloha Yeah. aku iā ʻAnakē Martha, hoʻi mai ana ʻo ia i ka lā ʻapōpō, kakahiaka nui. No ke aha ʻo ia i hele ai i Missouri? No ka mea, ua hoʻohanohano ʻia ʻo ia e ka hale pule mea i hui ʻia, UCC. Yeah. Yeah. Um, ʻo ia kahi wahine, luahine kaulana i kēia mokuʻāina. Kamaʻāina nō, ʻeā, I know them well. Kamaʻāina ʻo ia, e. Kaulana Hoʻolohe mau ʻo ia i kēia Because my papahana. mama and them were the Pili. Yeah. Oh, maikaʻi. Well, No aloha laila, nō, Anthea. Ke aloha nō iā ʻAnakē Bertha Hohu. Yes. Kona hoʻi ʻana mai, hoʻolohe ana ʻo ia i kēia papahana. Hoʻi mai kēia pule aʻe me Kalani Akana, ka hoa kipa. ʻAe. E aloha nō. Aloha.